skjóða, sko, samkvæmt kortinu að þá eigum við að ganga allan þennan stíg. Hérna framhjá og svo fara hérna yfir og hérna eigum við svo fara áfram og alveg þangað til við komum hingað. Þetta er mjög langt. Já, en það er göngustígur alla leið. Svo við getum bara lagt af stað. En sjáðu, öll skiltin hurðaskellir. Já, það gilda líka umferðarreglur á gangstígum. Hvað þýðir þetta skilti? Þetta skilti því gangstígur, fyrir gangandi fólk. Það er þá best að við leiðumst svo við gerum eins og skiltið segir. Já, allt er leið. Já, og leggjum þá stað. Nei, hérðu, en hvað þýðir þetta skilti? Þetta skilti þýðir hjólreðastígur. Fyrir alla sem eru hjólandi. En þetta? Þetta skilti þýðir reiðstígur fyrir knaparna sem eru að ríða út. Á hestbaki? Já, einmitt. Og þá er eins gott að vera ekkert að þvælast fyrir hestunum. Því þeir geta bæði meitt okkur og við getum meitt þá. Og það er mjög mikilvægt að vera ekki með óvænt eða mikið læti í kringum hestana. Því það getur skapað mikla hættu fyrir knaparna. Þú veist svo margt, Hurðaskellir. Já, ég veit það sem ég hef lært. Og maður lærir með því að spyrja. En hvað þýðir þá þetta skilti? Svakalega spyrðið mikið sko. Nei, sjáðu, þarna er eins og tvö skilti hafi bara runnið saman í eitt. Já. Þetta skilti sko, það þýðir að göngustígurinn og hjólrarastígurinn er búin að sameinast. Ef þú ert í hjólandi umferð, þá ertu hægra megin og ef þú ert í gangandi umferð, þá ertu vinstra megin. En þetta skilti, hvað þýðir það? Þetta? Já. Nú það bannað að vera hundur. Hæ? Bannað að vera hundur. Ó nei, Hurðaskellir, hvað gerum við? Engar áhyggjuskjóða mín, við erum ekki hundar. Já, en Milla er það. Milla? Já. Af hverju við að tala um Millu, hún er ekki hér. Jú, ég tók hana með. Skóða, viltu skila hundinum, það er bannað að vera hundur. Já, en... Það er bannað að vera hundur. Góðan daginn hér. Já, góðan daginn, lögregluhundur. Hæ? Nei, ég meina lögregluhundakona. Nei, ég meina hundalega. Trottu Millu í skóðuna. Ég er að reyna, Hurðaskellir. Hún vill bara ekki fara aftur ofan í. Hún þarf að pissa. Er ekki allt í góðu hér? Jú, auðvitað er allt í góðu. Ég hefna, það er engin hundur í okkur. Nei, maður spyrir einu. Ert þú búin að setja skóðun út í glugga? Já, ég er nú kannski heldur gömul til þess. Já, ég sé það núna, þú ert alveg hundgömul. Ha? Nei, ég er að meina að þú getir... Hvað ertu að fela fyrir mér? Fela? Ekki neitt. Fyrr myndi ég hundur heita en að fara að ljúga lögreglug og fór... Farðu frá! Þetta er allt mér að kenna! Ég vissi ekki að það væri bannað að vera hundur! Bannað að vera hundur? Já, það stendur á skiltinu! Svona. Við skulum ekki fara að breytast í einhverja grenjuskjóðu hér. Ha? Hvernig veistu hvað ég heit? Og við þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur á því. Þetta skilti þýðir ekki að þessi bannað að vera hundur. Nú? Nei, en það væri það nú ansi erfitt fyrir litlu vinkonu mína. Já, hún kann ekki að vera neitt annað. Nei, þetta skilti því þeirra lausa ganga hunda er bönni hér á stígnum. Ef þú ætlar að vera með hundin, þá verður að hafa hann í ól. Ég vissi allan að styrist eitthvað um hunda. Og má ég þá hleypi niður upp úr skjóðinni? Að þú ert með ól á hana? Já, auðvitað. Nú þá sé ekki að þetta vera nokkuð vandamál. Takk kærlega fyrir hjálpina. Takk kærlega fyrir hjálpina, lögregluhundakona. Mundu bara að hafa ólina stutta. Þessi stígur er bæði fyrir hjólandi og gangandi vegfarendur, þannig að það er eins gott að ólin festist ekki í dekkjum hjólræðamannana. Það gæti nefnilega að slasa bæði ykkur, hjólaran og hundin. Ég passa það. Takk aftur fyrir hjálpina. Bless. Hvernig datt þér í hug að taka Millu með? Ég gat ekki skilið hana eftir í hellinum eftir að ég pakkaði Polly og Skjöldu. Tókstu skjaldbökuna og páfagaukinn með? Já, og gulla doppu. Gullfiskinn? Aha.
Það þetta vona að hafa ekki tekið jólakötti með. Polly og Gulli Doppa eru sko alls ekki ána með það. Nei, auðvitað ekki. Allt í lagi, allt í lagi, jú, ég tók hann með. Svona, svona. Það komast ótrúlegustu hlutir fyrir í skjóðin hennar skjóðu. Hún virðist vera með heilan dýragarð þarna ofan í. En ævintýri dagsins færðu þau litlu nær takmarki sínu, hinum falda fjársjóði. En á morgun kemur nýr dagur og þá gengur ferðalagið kannski betur. Sjáumst þá.